Uria warujagira giti kia mubunge bwa Tharaka kithuranone kithiru, Sebastian Njagi Mwangangi, ni agwatanirite na atongeria bangi nteere cia Tharaka North kiri mambura ja maromba, aria we na bangi bakathite Minista Kindiki ni uriti ngugi bwawe. Atongereria ni bendekithitie Kindiki gutwika munini wa rais kiri kuruira giti kia urais bwa nthiguru na atibati kinya gucoka nyuma kiri siasa. Paul wa Kabithi ni akurikithia. Nora hau arombaga giti kia mujumbe wa Tharaka kiri kithurano gikuruku, Bwana Sebastian Mwangangi, na ringi nkuri ya Tharaka. Urakire muthenya gwa muthiari kanisani ya Mubura Catholic kiri harambee iria ikuruthitwe ya kwotha mbeca cia gwaka kanisa. Mwanka kithurano giki tuthiite, ni ugutiigua ndi ndebene. Ni ugu ndienda gutuika muchai wa nyambo, wa maicha ma kithurwa Kindiki, nuntu watwika no gwa kuthi gucwa miru ti gikingo, achaa nyambo na no akuja kwengera. Utikwona kethira mburi kuri wimbo? Ti lazima uthurwe direct kenda utethia, no utethie kinya ute muthure kana nata. Indi kamutethangirie nuntu wana nwe naumire siasani, lakini no agacoka. Bwikwigua na kwenda gintu 2032? Nuntu no agacoka. Indi mbuga riu agicoka na niu nwanthuga. Lakini akeenderea kumbira, enderea gucaa, niu ngatigwa kithakani ngicaa, no enderea. Ara kiri bara bakwina kanya ga gutwa kiringoni bombire gwikira anene uruti ngugi bwa CS wa ukaria bwa ndeni, Professor Kithure Kindiki. Kwina turakari ara. Na ara utikuua mburi, mburi iriwa na nthara indi, na aja kariga. Guti mburi, ara ukathi kwanza na nthaka imwe nkwona itenjete kinya ntundu bwega, uguo nukwenda kwenjwa, ithi bwa kia miramba. Kura tika ukubua. Nkari ino irajire ugoro ya Kathangachini aya yarugama, antu bonthe bainga nduka na benuka. Kinya baa baturaa kwinja nyamu ingi, nontu bwa professor uriku? Mwige marombani. Na maromba magakinya. Akiuria Rais William Ruto kuthukia Kindiki ta munini wake kiri kithurano tukwata kia mwanka wa 2027. Indi turenda kuuga the Rangi Meru itugwatanire, tugwate mwana wetu njara ikaingo, nontu tukwona giti kiria kia nari kiaremire. Giti gia deputy president bara batwanenkerete bara banara na iguru aruaja ba mukiro uria wa West tuko ni baremirwe. Ibakurwa, Ndindi Nyoro nakwenda, Gachagua nakwenda. Kwoguo indi giti kiri kiabaremire. Nontu gitari kia. Inti mukwona kinya Esau akuthi ria Jakobu athire atunye Esau itharimo. Ka Jakobu athi bwega, gutari na makombokombo mono, nontu kitharimo gitari gia. Imo mao mariku mena kuri kwi? Kuu gatikara gakaya na atu. Ngibana na iguru, ndonie bakiari bonthe bagwatanite bauga, "Twinthe ndi, turinda Matharaka. Twinthe twi support Professor Kithure Kindiki. Nwe tukwenda." Antu bonthe bamenyire itwatunyirwe. Nuku antu betu? Antu bonthe bamenyire gantu karia itwatunyirwe, na aya baraugire, "Ega tubacokerie ndi." Etia kirathimo gia? Na tondu kwiragwo mundu mwenjani ndeejaga ri, guku githe tukire na wanasiasa. Mutikimere mateithie Jakubu acokerio kirathimo giake. Ikagitani waku bekirite Kindiki kurura giti kia rais wa nthiguru mwankani wa 2032, ara baugite na kuona gwikira iratu ibi. Kindiki ni nyama. Nontu 2032, itukwenda tumunenkere kabira karia president natio tuigwe mucinko. Utikwona? Ino into igutukinyira, turenda kuwa mucinko wa riiko. Na twaomba, nontu Meru nari baretegeri. Twa nkoro mbaya, i muntu wa antu, i muntu wa kwenda utethia. Thaino, ntimo kwona kinya antu baringitwe mugwe, muntu umugi akara akiri, lakini aria bonthe bakira. Ko kuthugania giti ikwa petwe gitu kia muchetho? Ona bwamusapotire atuika senator, atuika majority leader, thaino endi cabinet secretary wa interior, na no kwona nwa maromba, kinya nthetu ino akurutha nwa maromba gucwa. Kenda no bubwa kwenda igita riu riyite, no atumira maromba menu i ndagacha ya kumukinyithia kwi. Ti rwari rwa mwana wa Kabithi, indi rwa mugeni uyu na urakumite bwa Gikuyu. Tuika ati ni muigua ngaritwa nga ena indo nyingi, ana ngena ki, kinya kiria kiha gi thiini wa kiongo giake. Na nikio ona professor wa mbere, wira wake ni wonekanite kinya bururi mugima. Kwi maminista kinya tutoi, ona ungionio mbica ya minista ucio ndungimumenya. We guti ona kana kanini ni koi professor. Kio uraigua mbara icio ciikuo. Riu tukinyite handu, tukoiga, kwi andu a Murang'a, kwi andu a Nyeri. Riu ndaigua kwina a Kirinyaga, a Kiambu anga no matigarite riu. Na ni tukumaigua nao. Tondu Tondu kirathimo giki gitiari kia Jakubu. Nikio riu kwaga gitio gukagaga uu. Riu ndiakienda kuuga atiriri, kirathimo gikorwo gitiari kia Jakubu ri, gitigicokerio Esau. Esau acokerio kirathimo gia? Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Tharaka, mbitagwa Paul gwa Kabithe.